зонӕм, февралы мӕй уӕлдай хицӕн кӕны ӕхсардзинад ӕмӕ патриотикон хъуыды хӕссӕг мадзӕлттӕй. Республикӕйы разамынад парламенты депутаттӕ Мӕргъиты Аланы сӕргълӕудӕй Уӕрӕсейы минӕварад Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнады уӕнгтӕ сӕ рухс номы ссарынц нӕ кадджын ӕмӕ цытджын зынгхуыст хӕстонтӕн. Мадзӕлттӕ райдыдтой аци аз дӕр дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сывӕрӕнӕй Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы мемориалӕй. Фӕндзӕм скъолайы кӕрты уӕвӕг мемориал дӕр ссис дидинфӕлыст, зӕгъӕн ис, уый у нӕ уӕззау ӕмӕ ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы равгы иунӕг ӕвдисӕн чи бабын, уыдон раз. Хъыгагӕн, куыд зонӕм, фӕндзӕм скъолайы кӕрт Ирыстоны хъӕбултӕн усон бынаты ссис мифарасады нӕуӕдз фыццӕгӕм азӕй. Ам, уӕд сӕ зӕххы хаймӕ фӕхӕццӕ кодтой Гуырдзыстоны хицауады фыдмиты бахауӕг фыццаг ирон лӕппутӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ арӕнтӕ стыр хъыгагӕн афӕтӕн сты. Знаг йӕ кӕнон нӕ уагъта, ӕмӕ Ирыстоны хъӕбултӕ та сӕ удтӕ ӕвӕрдтой райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау. Ӕрвылаз Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонимӕ нысангонд ӕрцӕуы Хъахъхъӕнады министрады сырӕзты бон дӕр. Ацы дыууӕ нысаниуӕгджын боны цытӕн уагъд ӕрцӕуы цытджын ӕмбырд, цыран ӕрбамбырд вӕййынц барадхъахъхъӕнӕг структурӕтӕ, хицауад ӕмӕ парламенты уӕгтӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, хӕларадон бӕстӕты уазджытӕ. Залы бадджыты хсӕн домдӕуы фӕхицӕн кӕнын нӕ хъӕбатырты, кӕцытӕ стыр ӕхсардзинад ӕвдыстой Ирыстоны хъысмӕты ӕвзарӕн азты. Ӕмӕ ма уыдонимӕ сты ныртӕккӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы нӕ иумиаг интерестӕ чи хъахъхъӕны, уыцы ирон лӕппутӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн. Хӕсты хъыгагӕн нӕ вӕййы ӕнӕудзиӕнттӕ дӕр. Фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Во все времена, во всех сражениях воины Осетии, защищая Родину, проявляли выдающиеся доблесть, отвагу и самоотверженность, не щадя ни врагов, ни самих себя. Многим из них было не суждено возвратиться с военных полей. Мы помним и скорбим о павших героях. Вечная им слава. Наш святой долг – хранить светлую память о воинах, отдавших жизнь за Родину. Прошу почтить ушедших героев минутой молчания. Цытджын мадзалы Хъахъхъӕнынады министрады хуыздӕр ӕфсӕддонтӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Ацы къуыри нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты Абхазы Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады уӕнгтӕ Олег Барцицы сӕргълӕудӕй. Республикӕйы разамынадимӕ фембӕлын фӕстӕ уазджыты йӕхимӕ райста нӕ парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Уый раарфӕ кодта делегацийы уӕнгтӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон ӕмӕ абхазаг адӕмты бӕтты иумиаг историон хъысмӕт. Наши народы связаны общностью исторических судеб, вместе прошли один сложный путь. Свобода и независимость достались нам ценой больших потерь и испытаний. Но мы выстояли, вместе преодолели все трудности и добились признания независимости наших республик. На этом пути мы всегда были рядом друг с другом, чувствовали братское плечо и поддержку. Сегодня отношения дружбы и сотрудничества между нашими странами активно вот развиваются. Тон этому в первую очередь задают главы наших государств, уважаемые Алан Эдуардович и Бадра Зурабович. Абхазы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Олег Барциц дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Мӕргъиты Аланӕн ахӕм хъарм химӕрайсты тыххӕй, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонмӕ цӕуӕм стыр ӕхсызгонӕй, ӕмӕ уый дзурӕг у уӕ адӕмы ӕргом ӕмӕ сыгъдӕг удыхъӕдыл, стыр уазӕгуарзондзинадыл. Я хочу прежде всего поблагодарить вас, Алан Тимуразович, за возможность сегодня находиться в этом здании, в этом высоком собрании, в главном законодательном органе Республики Южная Осетия. Хочу поблагодарить от имени своей делегации, нашей делегации Министерства иностранных дел и от себя лично. И думаю, что мы вам очень признательны за то, что нашли время и встретились с нами сегодня. Мы сегодня провели очень насыщенный, проводим очень насыщенной программой день. Для нас большая честь, что нас сегодня принял президент Республики Южная Осетия, уважаемый Алан Эдуардович Гаглоев. Также состоялась встреча с министром иностранных дел Республики Южная Осетия, моим большим другом, уважаемым коллегой Ахсаром Муратовичем Джиоевым и коллективом Министерства иностранных дел. Мы подписали сегодня план консультаций и расцениваю это как еще один шаг нашего межведомственного взаимодействия. которая позволит нам интенсифицировать и синхронизировать во многом нашу совместную работу. Дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн сфидаргонд конструктивон диалог дзурӕг у бӕрзонд ахастытыл, ӕмӕ уый дарддӕр дӕр рӕзын кӕнын у нӕ иумиаг хӕс, банысан кодта Мӕргъиты Алан. Хочу сказать о том, что по линии взаимодействия между законодательными органами мы тоже стараемся поддерживать эту высокую планку. Межпарламентское сотрудничество, оно активно у нас укрепляется и развивается. Мы часто встречаемся, общаемся, обмениваемся опытом, мнениями, в том числе и на разных высоких площадках в Российской Федерации. В постоянном контакте мы находимся со спикером Народного собрания парламента Республики Абхазия, с Лашей Нугзаровичем Ашуба, с депутатами. У нас сложились очень теплые, по-настоящему братские отношения. Олег Барцицы стыр аргъ скодта се рцыдӕй сын цы бӕрзонд ӕмвӕзады фембӕлдтытӕ уыд, уыдонӕн. Сӕрмагонд хӕстон операци иумӕ тох кӕнынц уӕрӕсейаг, ирыстойнаг ӕмӕ абхазаг бархионтӕ, ӕмӕ сын, зӕгъгӕ, бантысӕд сӕрыгасӕй сӕ хӕдзӕрттыл стыр уӕлахизимӕ сӕмбӕлын. Фембӕлды рӕстӕджы Мӕргъиты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта абхазаг делегацийӕн. Фембӕлд ахицӕн ӕхсызгон миссийӕ кӕрӕдзийӕн зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ бакӕныны церемони ӕмӕ иумиаг къамистӕй.